Namion opus ang Gamboru amang raja nami inang pada udah kami majolo jujur ngulu ni ima namion ima opu nami no parha no pupo nami ia opu nami ima opu ala silalahi nama ngalap boru ni rajai sudah aset tarutung. Punami ima pugal asilalahi anakna 5 boruna 2 anakna siakangan margor Joshua silalahi mangala boru ni rajai boru uta pea boru hoping siap pacur batu anakna nomor 2 nomor goar lamsara silalahi mangala boru ni rajai boru tapea siap pacur batu anakna nomor 3 nomor goar Pilemon silalahi mangalak boru dirajai boru tasoit siap si borong-borong anakna nomor 5 nomor goar Elkana silalahi anakna nomor 4 nomor gor Elkana silalahi mangalap boru ni rajai opusunggu sian silado anakna nomor 5 nomor gor Elam silalahi mangalap boru ni rajai boru tapea siat tarutu jadi boru nasiak kangan marha mulia umma tumarga huta sohit sian silat lain boruna nomor 2 marhamuliam matu marga tobing siap pacur batu tarutung ia natu apar rami 5 anak siakangan namar goru silalahi anakna 2 halak boruna 3 halak anakna siakangan 5 opu marasak silalahi mangalap boru ni rajai boru sianipar sian aik mabar anakna nomor 2 opu Kristian silalahi mangalap boru ni rajai boru tabarat sian pagar sinodi boru nasyakangan opu baringin marhamuliam matu marga sian lupan sitogu poat tonga boruna nomor 2 marhamuliam matu marga si marmata sian si gubang boruna nomor 3 marhamuliam matu marga sioping sia sila lain ia natu parami 5 opu marasak silalahi anakna 3 halak boruna 4 halak anakna siakangan namar gor opu mutiara silalahi mangalak boru ni rajai boru stopul siap pahai anakna nomor 2 opu bangara silalahi mangalap boru ni rajai boru simanuk kalik siat tarutung anakna nomor 3 opu sanggam silalahi mangalap boru ni rajai boru sianipar sian aik mabar boru nasyakangan opu desi simare-mare marhamuliam tumarga simare-mare sian silado boru nomor 2 marhamulian matu marga nababan sian si tabo-tabo sagat boru nomor 3 marhamulian matu marga sioping sejala makmur si borong-borong boru nomor 4 marhamulian matu sioping sian si tak purung ia dari nang natapau tupa ada borbon 5 opus ang gamboru sianipar anakna 2 halak boruna 3 halak anakna siakangan ama sanggam silalahi mangalap boru dirajai boru manik siat 3 dulu tubuna sahalak bawah anak nama nomor 2
amalusiana silalahi mangalak boru rajai boru siani par sian lupa julupuan anak ngasada boru na tolu boru nidai nangon syakangan nei Regina marhomulium matu marga si oping sian butar anak nasada boru nasada boru nasi nomor 2 nail marhamulium matu marga nababan siap bulururi anakna 2 alak boru nasa alak boru si nomor 3 naik karisa marhamulium matu marga si marmata siatar anak nasa alak boru nasa alak jadi peparan ni dai nangon tumu masudi anak permain boru pau pusian anak dot boru pau boru punguan musudi 22 halak ia dai nangon tumu tahun 1950 tolu marhaoso tamat dai nangon tahun 1970 marujungulu madai nangon tanggal 14 Oktober tahun 2024 marumur madai nangon 72 tahun amang raja inang suri pada sogo tubulana namulak batori jala masuk madai nangon parari Kamis asa buat kamu kami di tangyang muna di pinopar dai nangon amang raja nami inang sori pada molotung hadong haurangan ni dai nangon di tiking uluna salpu kamu masyar muna molotung hadong singir manangutang ni dai nangon di tiking uluna radedo kami mangalo macalo dot manggarar songoni masuk songon jujur ngolu ni daenang namion nasa hormaton butima di hamuna amat raja inak tasori pada naliat nalolo amang raja inak sori pada molo tumpe adong yang dipatupahami di songon mambang ni namorai balias maka raja nami inak sori pada namalidak konsira dong kami alai hola dalat maun bago suarata marhi tidak katami yang pangiduan tutu hatta perdengga basai asa lumobi di peparan ni dainang nang jumbolo sahormatwo boy tibu tarabun laka arsak ni roha di peparan ni dainang nang jumbolo sahormatwo alani amang raja inang sori pada luas samu mazohami zo mamake songon uning-uningan na kubatu bahami songon ima jauh dipangido kami siapa nani hasuto jadi marsiat orang mahita ando nate jadi songon ima dihamona par musik nami itu ratu ramu berhalia wakta berhalia ngomong tamami mandok melihat itu adupan di bata ala di pasahan do tuhami selalu na paparan ni dai nang sormato lumubi bakarin natiu boy natiu rulo tadi bagasa sadario sahab manarohon ina name tu baradia na persulok kinani alani amang dipangido ame sakonan ya susun bada alolo damang pa tutuhata perdengga basai boleh hati ma amang perdena minung dia luluh ko tutu hatta perdega besi di sodo no yang amat teraja inata sori pada naliat nalulu asa dengan ulono nang kanang ditangi yang ni raja na kuha holong yami na maka holong yami suhu terlumobi inata sori pada asa alu-alu hodabang maso tu amat teraja inata sori pada naliat nalulu
Ate maamang namalo nami. Didok na dua-dua marmula do na dinggan marmula do na uli. Benda mang mani kami godang mula-mula las padu muda bang tugondak sobay. Jadi syadda bete asal dosur hatan non unang sehera nomor sisa rebutan non nama nortoron uluhur dahahang manon ate didik kinawangaliatian non duk sikop sang kita sudah bitor bagi uluhum manon Roma yang nakon nami teh dok paromain nami di jolo man sisa ketibo nama olo tugas ni pangguaran dok jong-jong ko ama jong-jong ala nama ngeliat nama hitan no olo. Oke. So kani mano dohot tuburu nami ate. Si hobing na baba dohot si marmata. Tur mangihuk man ihutok kamu iboto mu ate. Dungian non mangihuk mahita sa luhut ka so kani ma. Konsep. Doha ngabaga so kani. Alayan non didikin na bangaliti at tertapahet bang unak si Marsiadu tuwing alam ni day nang kita unak sopit ate sa bagak tarato. Jadi sa kani ma musik nami. Grabe ma. Asa lihat panggabeya perhorasan lubowi di dahinang longsor mador. Lubowi madihami peparanna. Beda mang ma kodang mangaliati.
pihita saluhukna lihamu pokparan ni inakwo saluhukna pokparan ni upu syakangan upu tiap Noang di haroro nami di son nama tikina patuduh nami haroro nami iba siya pokparan ni upu prosma pokparan ni upu nella pokparan ni upu pirma pokparan ni upu bisara tuk sahalak pehan naman dok katawan sedama rohatta nangay sok kami jongjong di hawa maktua ho silian Buddha silian adat totong doa medok mulyate di bata hinorhon ni nong dipakuli di bata inak turun jadi ho mana nang maktua di pasahat di bata hasahatan ni pinopparmo asa giat ditangihon dia kapinopparmo niya nakahatan au di hatan adenggan Buddha songonan niulong muna sa lilingon mga di dia pehita pacupang mulo di dia pehita di paradaton asa tontong ido pangidon namin nakaras na opa upunay suaksongoni ng akapinoppar ni Bu asa masipatad na behita asa arong dihita holo sudah ko pesongot-songot songon itu amaktua lain aktua na ternaringgas do tutulaw suaksongoni nang amaktua di dia be sedipat buhoko do perbayanom akka diulaw jom tikina boleh ade mak diamu pokparan ni naktua asa tiruhamu amaktuon masalah di parada itu suaksongoni nang diak kaparoha suaksongoni nang diak kaparalaleon diak kanamar dongat tu tarlumo biya maktuon di namar boru memang daktar tiruhami ang gomaktuon tu namar boru mula dong ulaw di son mga tudia be ikut di jawa maktuon do molo ulong nibu jadi hamu pinopar na maktuon asa tiruhamu jejak-jejak ni amaktuon akan uli na sulit ingat turpuki dia maktuon adi pasahak debata tu mana turpuki mga songod dia pe amaktuon hamole te hokkamu ma adong doha-doha ditik ini dia akan uli na dingga japang idu aku tu hamu huparan ni amaktuon sadama rohamuna werk salilingon niya seredo rohamuna agak mamat tadi bata napasahat ton hahipasok di hamuna pasu-pasuna nasa burungi tua anak tua boru dia akan naso marhababiyo desa hak makan nauli dia kapahok punya yang makto sok-sokoni nang diparmain dihela holanido si paroroto muna nama amakto unang bihamu be mula roak kaulon na sulit bebentu hamu amakto ade banyak kabang soalnya dia hamu akai tok iboto namin kapahok dia patali bata mana pasahaton at kahau nilaringgan mga tudya pihaw mga lakka sa di paringat di bata malakka muna sa dapotan pacarian na uli naringgan mga muna asa dong akapacapalan nalo makluluan muna asa sahat nyo nakka anak taon buy partang jawab muna iho magtua at pula silohono penakata hono madokok kala tao alay sahak manauli sahak manaringgan tupakon niya matari bata saigong kuma salhuna pinoparmo na magtuarang jesok sokoni do nang dio inaktua sonari nga dipakulingi amat tadi bata ho nga di pararebe inganan hasonangani di saliling-liling nga diho di benua di jam jalahani ba patupahong ada musonari ima ada nagok tu raja di dongat tu tuak ka ale-ale tarlumobi tuak ka sabarara dongat sahula tarlumobi diak ka raja ni hula-hula om matik kina selesai ada tuho pamasukong mahawan non tu inganan na di paradeni amatta di bata tu surgo hasonangani jadi sahak maho tangan ni
Tuhan ima hatasak kami poparan ni na upu na upa upu naik mulai ati mak Gabi masalah poras. Jadi kamu do patikia Tuhani bila mandok siro nami hami Tuhanmu hudo nami raja nami hubarek kami do ibaga satikion dinama dua dulu emak lima opus sangga poru inang bau biar kena salpi ibaga sedari emak tidak dinama nirar las juga sedari emak tidak nalaho paujukon hari-harina seperti dia nampak wakina ni. maju tuh. Raja nami isok kami guru ngayon seluruh na tang nahorak kamu akarya nami yakan na hilangan sada keluarga do hami akageren seluruh na makasahe akageleng mo kanaro kanariso do hami kehilangan. Jadi salaima yang dia ma ibu melihat Tuhan yaka sikap ni akka arsak dari rohtai tujuan niario. Jadi sama ni do nang di hamuna tulang kami na boso. Tulang. Among baru. Molo inang baon. Gabur juron dengan kuda doon. Di tinguluna. Jadi salai odik doron nami. Watun gudang di dalam akka hada nauli akka yan akarongan. Jid sudi nei akka hasa kuda hada nauli na pinasani ng bawon di tinguluna. Pausero sa rumay di dawa sa rohanuma. Ula hukkamuma akka tonanahi asang dia toktong. Dengan di budian ni inang bawon. Kamuna dari dia gelar opusangga pun. Abe. Amang baru. Sama ni nang akka paribakku toktong ma sedia rohamu yang mau dari kami unga sedia rohamu ale di budian ni inang bawon lang kusudah nama rohamu sudah dari onate sama ni do nang sirohonon nami tulaiku opusanggam doli di dole bolo na di rohami ni nang babahaga eno bang di rohat kaburu sejumur di dunia hidangnya di molo dia pe namasa tu hasonangani idong go di rohat tade alele dangi hora sakapta sakap ni tuhani do nasao neda yang dia mari permuga itu kolai tujuan dia inalao mangalean akka puda rupe akka pino parno ai tu harap tu perohan nami ni kolenom mu akka puda ka Tuhan ya kaya yana ko tua maria mu gogo nang hasilun ya kapikira kekiran nario jadilah soni do nang dia mu akan amar-amaran ni kuberi kami do tondo sedero hamu di dalam mandira rohon nyon inang bawon tujuan nario bagi sebedua maria mu kagajang iur lumawi manang hai pason asa tok tidak di bawah komunikasi kaya hingga tujuan nario yak daulo nak kanatang nakai kerana nami mati tuh. jadi so nuai akare nami molo hami dang mamurai hami jadadak kami mang dapat sepaju tu ready Sikop mabe namang baru. alai dohonon nami ma alai se bilumin no teheng iro rohana minya dul rohana mi akka yanak komu woro manjenyan hami yang akka rada nami mata botok kamuna nang kepala holan siuk ngani bawa kolong rohana ni ngamere kamuna sasoni kerja kami Pakai hamu mamang baru kabar tikian upasaha tuh hamu. Pakai hamu mah. benar nak dari soni do di hamuna pada nami amang pada nami Ibarat sekior las rohanami mengereng akka hula-hula namion adik pihami yakka begadang arsa dijalai asa rohani kata boton hula-hula namion baik kamu mado musik akka nama sok-sok baik
nahulit nami akadanya nami tungai robe aji marani tuan tangnya ko kamu ngati dulan nyario ya ka haro anak nomor haro dulan nyario boy usang artiani robe pada paun nami dua muna hula nami bodi ma raja nami jadi mulai hati marraja burun yang gini loli si raja ulun amang buru akan buru itu kale kamado kami hula muda selalu nama dok mulai atau ubak tilaloh kami di haroro muna naing di namar sobah muna mada foto kami selalu na raja ni hula nami amang buru nungatang lasrohan nami alai bangidu matutu kami yang katangi yang nagomos tutu hata perdega basai mar berbuai matutu akan nauli na denggan nang pinatupang muna tu kami hula muna abang boru kuha mula tu kami akababay ng munay nauli jupang sokon na dokon na tua bagot na marhalto do yang go duluk do yang go na marugian horas mahamit tong hula muna na majalo marlibaga damadi hamuna raja ni pamoron namin na bato bahon madidu raja nami di nahurang sikop sa luhut na kaburu muna dia katangyang nami dia kabar sikola kapaho bubere sa luhut na tu bisu nama tu tiki naning bro dia kana soda ba ulo au sa luhut na kabere nami paho punami asi barohani Tuhan di baturu Tuhan taka ulau na sikop dia kapaho punami bere nami sa luhut na abang moro mola tuk sokoni be sian hami hula muna adalah nami makamula tionong pinatuba muna las maroha muna buha mau lihat ya dari nami alay ima di siala pagbuat ni inang opusang daw natang yo takas do binigina kaning di roha do ima di namajaha dudumul ni nadudon di roha do dia begitu bari naro ada anak yang nadudon na kurang gabi no be namara anak saya dia begitu bulan nyari saya lihat belakang hagade o dinasida berburu nasida waktu mana nang kesude akai bono nasida saya lihat Tuhan na saya bahas Tuhan na baru dah sudah kamahok takas do pinayudiyo nakaning nunga ngarumur na dudon 72 tahun molo raja nabi molo sian habok video non nunga nabok bonus nunga 2 tahun bonusnya nunga tongde naung sarung na dua molo di hamulu non nunga tatu de songani molo tuttaro pani galhon ya duduk tidak itu di marsirat tanah tanah marsirat deh akan kita dengan saolongan layon masalah na tujuani ada sedih aku pinok parah nanti galhon nih akan borot saya sedih na dalam waktu dua satu nang dia bang saya lihat Tuhan mah dan jadimur di ho dulu mah itaso asaboy lebih bagi buktiun akan parang langsung ini ada orang nami pasang setuju ada orang nami asa belgai macam rumah belgai mah yang disobat rumah gari ini tujuh yang berjam mah parang na akan opor asa dulu saatnya coba tiap rumah sangat kalau kami hatanuri hatadenggan horas na ito telegabia putih nggak soalnya mah hampir oleh hati mak salim maka melihat om amin non raja di doa tubuh magulung maju hamuna asal tahu dulu dia cara soalnya mak mau lihat kita tahu kita opusan polisi kita kami bertahun do ada orang kita dalam ni kita tahu orang ni kami mengiru doa tahu diri doa saya doa kita tahu dijalo disuruh orang orang ngomong tidak kita dari ini terus sebenarnya nang dia kopar menjadi kona saya dia cuma ibarat bisu dia nero lalu memula aku renang pada minggu enak pun pas masa dia ni rasa ni Tuhan tadi itu orang-orang ini
keluarga ini. Sesuanya di amanami nalak kebaluhon. Amam tanggul sobat caroha timatanis alani hamatian. Dihirapok di baluhunna saat kekeluargaan perinak konon dalam namor ina samisada bis pernah dua siang buat miujata tanggul satu matanis alai. Sendiri lagi tanah magolu diberi peta do anggohana dia do. Tuhan kau mengaturkan, adong dapat dulu, adong dapat dulu. Kebutuhan kakas perjuangan pikir muluna. Buat kamu lo pakai pahulu, lau bau baton. Alai itu orang pikir dari dulu ke harta tidak sudah. Dalam gemas maka jalannya ke harta do nak tulak cara. Jadi mata labu muna juga sadepe burukta di pasal bagian di negara neon dia tua mati nyari di permisi di pernata sono sehari dulu sudah kalau dalam muna asal boleh berdalam dengan juga nasibnya dan dia ada waktu Emma tutur rezenar. semenjak di pasal itu tahun nami asa bergabung tiap di rumah bergabung tiap di sobo. Nunga gabe na itu na rawon di luar pernah do teruri mata segabe media keparan na akara pos Emma tutur. asa lemak masih jual lemak tidak kota orang harus keparan media kurna di hutan suami nang akara dicalo pengaratuan Emma tutur rezenar. nang asa masulu saat dibuatkan cigaras kohonnya atau dira dan bulan lele mah itu serut nama golu gabe itu lah horas dia hukma di pas perhitungan. Emma tutur. Soalnya ada sebetulnya perhitungan dari perjalanan. Hawak ni roha di parporhat ni natulang na taolongi waktu sang guru. Jadi menurut itu mengasor matua alai tong pasti pecaro roha. Jadi kami pe tulang bertanya ke Tuhan anggiat tui butarapul rohani tulang do sudah keluarga dari tinggalan natulang. Jada boy katanya tidak Tuhan tiur sudah Arion di namanuan natulangan noan dalam matangnya kita tong anggiat pasu-pasu di Tuhan boy roh sudah akak keluarga ya keluarga ini nanti tinggal natulangon di mana naboy pasat kami tuh halak tulang sudah keluarga di son. Jadi mulai songono pe paronami tulang, marpamati marwani tulang, las marwani tulang, las marwani keluarga. Oras marita salutna. Khusus tulang siap-siap tong tulang, ya siap-siap tulang. Ba tonggo pe arok rohanami tulang, anggiat borang go pe na akka poda di tulang na bui na harap paronami bigon nami siap siap tulang selalu. Ima jo na bui pasat kami tu tulang, mulai di kurang ma diita salutna. Emma tutur. Jadi bulatnya mamang di Hamuna ama namin Acik do memang tinggal di Acik harus sedang juga tidak sekuli ada seperti tangan pe orang yang sedang dengan mungkin juga tangan pe orang yang pakaian niba ale pos baru mulai mau bertabiat tuh hadir tangan orang sendiri nah diramat tuh saya musibah asal dua hamu jadi papa separuh hamu lain saya dah berdiri asal sehat tuh apalagi bui lebih berdoa pada pidok parlor apa hukum di masjid di hamu akan direku dari
Nah, ikut tamu bang. Tiga hamulai ida bumi kuaraon ida bumi layon dan dulu. Tapi tiga balayon salah dah. Sakit Tuhan dah bumi layon. Asal seorang rohana. Apalagi boy do pe pia kalender dai. Pe baro harorona. Orang ini masih do orang Tuhan. Saya horas dah akan ada di kuaraon. Mulai pe saya horas dah. Terima dua mang. Dongan ni umat di Sinai, arisan na dong di Silalayod di Hutol mana. Alani, sungodi apian non akaraja nami, masahatan ni si Julion. Alana ala umat di Sinai lulungan nami, mulutupe wala umat di Sinai nanon nama jalo. Narak sudi mengitan non nasuto makalason. Terima tutuin kami. So ti asa sungan na singkap, asa hubasa hatami, ulala langsung marah untuk torokan yang nanti kamang. Jadi diamu permusik nami asal uliak kami jo arisan nami on. Pada muda mang semula-mula sa soba-soba sa lihat. Sama ni mah pagi don nami. Beda mang. Moro begitu bilang-bilang ni Gus ni Huey Sen HKBP potong sosori nakkan desa alanima mahil dalam ko sudi pikiran muna tang hola pikiran muna deh doh pikiran ni hami doh pikiran ni horong hula-hula alanima kita datangin doh hami asa di kuliah ni nak tujuan jadi Tuhan tadi hamu hai pan terlalu di hawa mang pusangkan beli ate mangelit mau dua mata na betul bata asang dia di parbubuy ho dua akar nang liton lao pa di akasulit dan kondo papar sedang mamurmu badang barita nas miroha tatap muna salukna asa dilok na dua asa kinatikudur menurut tabiat usia mengalak kapar ni oku sangka borot isima dapat aku betul nanti ho oku sangkat doli asa ada rasa itu pernah betul-betul dari pasar tahu-tahu di horbo nandang madamang kairing-iringana tujuan nero jalan jagar kairing-iring pa oku asa suruh sama teman-teman na nunga sampai hata nauli pada time tu hamu salukna satu ton sama kita horas talaga biar betul memang buru oh lepas nunga rekta di son hula-hula muna dinalaw pasahat ulos panyari tu sude pinopar ni naburu nami di son sidohon nami perjolo tu lain nami boto nami molo sorminan ni ulaun sormatua di budian nayo tangiduan nami di budian ni naburwon asatu sadana rohamuna dinalaw favorhaton naburwon
Mula hata pasuan Samari upasahat matuang itu bawa di sini tidak. Si mana yang sepasaton nami sian di dos ni rohat tayo yang mangguru. Oh pulang. Mula ulus parpudi ulus tutup batang ulus sabut dengan upasahat kami. Oh raja nami. Ditunai mana yang sepasaton nami yang mangguru. Nauli tulak. Molo siang tulang robot katahong ma opung molo susah tulang na robot dua ma abang guru Gabi nauli matulang raja nami. molo hasatan niyan non hang mamang guru mga tuhot. Oh tulak. Ang giat siar ma panggawian parhorasan di hamu sudi lain nami do iboto nami. Oh tulak. Sudi sa luhut na pinapari na buro nami on. Oh tulak. Hindi na ang inapuro namin yun. Saya may pagsagaw matupang po siya, pagsagaw matupang po. Oh tulak. Ay, mato. Sa hujung matong nabago dito pinasabihan. Tudiya pihango po para inaboron mga anak ka sa tusi mga rabotan parsauliya. Matutu. Sa saat solo satu butiang. Bukan saat tamian non ulus panyari to hango sa luhut na pinopar inaboron. Saat majalong no panggabihan parhorasan. Maraming pinang guru nga kuy ujalo kami tukuran sa pasatan urus kanyar. Udah tirazay pak. Dia mo para musik nami. Ada naik pasar ulus panyari mahami. Beda yang majo dihami godang mulai las kodong matu godang soba. Jadi. Sisakap ini dia. Orang punya sisakap. Pasaton ulus panyari tu lahir nami iboto nami dohot dari nami saluhutna. Oh betul. Yang para musik nami beda mama godang na batu sih.
raja nami. Di ulos panyari yang pinasahat nami Tuhanmu ulos nagajang si torok rapo pangiduan nami tangyang nami Tuhani asal si gajang umur mahamu sa luhut na pinopang inaporon si torok pinopang asabi kang manaruruis tubun na si ngorok dilolok ng perbatuan ibudian ni naboru ng usar matuaw tabban ni nang ngodongi anak pa di hamurulis boru pa ito torok doat ume itong sa hatu na sa matua asaya may si tabatuan pang ringguman ni Sibor luhut mahamu diwataro na martua luhut mahamu matong di paroro Hebat itu. diawang boru nani sa luhut na asa tabulan ni si Bagadindo dilolok na pangirina horas mahamu matong boru na warna-warang di ala takas Tuhan masih pairing ini Hebat itu. sa absolu satu bote ya nunga hupas kami ulus panyari Tuhan sudah lain nami buton nami dere nami ibu dere nami saat matong jalan panggabian do parhorasa do bodi mahanya Bukan nami nang saluhut na. Terlumubi matahe di tulang nami. Tulang roruhut. Nang saluhut na di hamuna namar dungat tubuh rajai siang ibar. Akka tulang nung mataruli hami. Yaka perhitian ni tangyang muna. Nang pinasahap muna. Terlumubi tuyan akon nami. Nang paromain nami pahukbu nang saluhut na lumami ng buru. Ala na itulang. Neng Roma hami pasahaton biso nagajang Tuhan muna biso nami Tuhan muna rajai sian ibar na sian haripu ala ni tulang marningot kami nian mangaranap do hami tulang yak kaadat habata kontay ikon panakokon nami Tuhan muna martungan ibagas imazot tulang na hubang iduhami siya muna marsuara marezay tulido tulang martungan izabu posrohan nami tulang las marohana rezayan no disi tuksongon dia ben no ipajakon nami di tongan ibagas nami yan no songon imazaw buwa nami tulang tuha muna salu na nangap tulang rurubat raja ni bariban kebetulan di protokol kami na orang aktif do dihorong masuk di hula-hula di son dan na berpisah sauduran walaun alay dihorong ni awan tara ni kalakor kurang mana so ni maraja nabi. Jadi nuaing pe raja nami Roma hami manoba-noba hamuna sa luhut na raja ni hula-hula nami tulang nami lain nami bawa nami sa luhut na mahamuna raja ni hula-hula nami rombongan na hukwari nami ala ni tulang molo tuksongon dia biharoro nami dalam nami marsoba tu hamuna sa luhut na raja ni hula-hula nami jupang songon na dekun na tua dak sudat pulun yang susakut gabi balia dak sudat raja nami molo tumpe si batu bau di tangan nabi nasur sadia atau di hamuna permusik nami asa masuk iru ngawamal hata nak kani olo molo tumpe iso nagan jangan nando persituan atong kita pasatu hula-hula ta nungga huli yang kapakateo alay yang go adat habata kotai unggo uka hubungan non ikon panak kokot do raja ni hula-hula ta pertungan di jago abang pandai nami asabor hatami lau manobar raja ni hula-hula nami terlumowi di tulang roro nami raja ni beriban seluhut nama nang rombongan di hula-hula nami beda bang ma godang sobai
Jadi dia sinak keringan nih. Aduh, itu bona si jalo bona. Oma persituan natong gitu raja namang ihuton. Pasatu tulak teh. Persituan natong gue matu pariban nami saluhutna. Tulang nami, tulang berobot raja isi majita. Jadi songoni matulang kerja nami salu nama muna obat dohi kami do obongan taringot siap kasih batu pohon di tangan na batu bahami belias maka tulang kena tulang nomor kulit ido pena boy di batu bahami alai posrohan nami tulang martang yang mahamuna asa doktong boy nong polisian di batu pohon nami laho pasang apung kamuna salu tuk sokoni pe tulang nawi pasahat kami jungkang sokoni na kunin na tua titin natin oba horong bailas ni rumah odik sesadia na sobani arek na batu pahami Tuhan muna sa luna asimaro hari Tuhan tugudang nama di hamuna pinasuna buti matulang jadi lah Tuhan nami matalo piso na di pasahat muna do galang-galang ni naburu nami na usah rumah Tuhan ditong nami itu Tuhan ini sa bagot na marhalto di agatan di Gordobian. Oras na hayo naman jalo tugada na matong jamu na mga liya. Matuturo siya namin. May pa ang bulong nga buhay si pulang namin doktor namin. Jalo raja na. Pagpili ang upar musik namin. Sa usik bulihan ni doktor namin. May damang mga hasahatang las badong udang matusi titiyo.